Daftar dulu sebelum masuk. Di mana menuju? Registrasi dulu sebelum kita masuk ke tempat meeting lantai 50. Jauh banget ya. Ini orang sibuk nih sampai keluar ruang meeting masih bahas juga dia. Enggak selesai meetingnya nih. Apa material apa harus diomongno wae nek Kamil apa. Lah iya. Haji. Apa Pak? Kalau Ada gempa, jadi kita harus ya, evakuasi. kalau kami sudah bawa parasut Pak. Maksudnya nakutin kita, tapi lebih khawatir dia sebetulnya. Saya di atas dari helikopter. Buat ini buat sound effect Hollywood tau nggak? Film buat Hollywood, buat Jurassic Park. Luar biasa Pak Kamil sampai mau dibikin iya, jadi. Jurassic Park ya. Oh iya. Waduh, ini tim buru sergap. Bisa nggak Pak? Kaki lu awas deh Mas. Iya, ada susah Pak ini. Iya, tolong Pak Kamil. Nih Pak Kamil sebagai pakarnya. Kayak gitulah. Ini mau razia kemana nih Pak? Tim segala deh. tim buru sergap. Ya. Oh, itu tas bro. Ya, taruh. Oh, ini ada padiannya. Ini siapa Dian? Numpak. Serah Pak Kamil mau ngajak kemana nih? Ini apa Sarul? Katanya mau liburan holiday dulu Pak. Kita ke Ancol dulu, Oh Lipir. gitu ya. Ngajakin Tamrin. Oke. Ngajakin Aulia. City berarti. Holiday. Tamrin banyak liburan Tamrin. Sok. Ya. Enggak lah. Besok libur cuti. Cuti Pak. Oh. Cuti Pak sampai Bali dia. sampai izin akhir bulan Pak. Hari bulan tahun berapa? Tahun 2024. Sibuk apa sih pas hari ini? Mau ngecas. Yang dicolok orang nyolok HP, nyolok kamera, nyoloknya asap. Asap Pak. Asap maps Pak. Possible. Maps. Sekarang Subroto. malu-maluin banget sih. Getsu. Udah lewat, udah gua kasih Bapak hafal. Masuk tol dulu Hafal aja. lah. Lurus Cawang. Waduh, ini ternyata Ya udah hafal udah. Kamil. Jangan tiba-tiba keluar di Tasik ya Pak Kamil? Masa hafalnya cuma mau ke Mangga Besar doang, Bang? Mangga besar. Ada apa mangga besar? Cuma itu doang hafalnya. Enggak loh Pak. Lurus terus Pak, depannya lobi Pak. Jangan salah. Nah, ini lobinya Pak. Tuh. Daftar dulu sebelum masuk. Semuanya keluarin. Banyak banget KTP-nya. Ya. Mana menuju? Registrasi dulu sebelum kita masuk ke tempat meeting lantai 50. Jauh banget ya. A few moments later. Ini orang sibuk nih sampai keluar ruang meeting masih bahas juga dia. Enggak selesai meetingnya nih. Apa material apa harus diomongno wae nek Kamil apa. Lah iya. Haji. Kita meluncur dari lantai 50.
Sampai 50 ada gempa, waduh capeknya. Ngomong-ngomong. Apa Pak? Ada gempa, jadi kita harus Ya evakuasi. kalau kami sudah bawa parasut Pak. Kalau kita batanya enteng Pak Lari cepet ya? Enteng kalau kita Dia enteng. berat kasihan. Iya. Kalau jatuh nggak bisa Iya, banyak bangun, bawaannya, ya kan? banyak. Iya coba. Monolog takut kita ya kan? Tamrin, ada gempa langsung ketiup angin tuh. Iya. Aman. Maksudnya nakutin kita, tapi lebih khawatir dia sebetulnya. Enggak, saya di atas dari helikopter. Kolaboratif, adaptif, loyal, harmonis, kompeten, amanah. No food drink from outside. Pak, dengerin tuh Pak. Ini apa nih? Tahu gejrot. Sapi sekui. Mau makan siang dulu dengan teman-teman di lantai 7. Lantai 7-nya Bandrock Telkom. Kayaknya enak Pak biryani. Biryani aja kita Pak. Apa kulinya? Terserah. Ya makanya nasi biryani ayam. Sekarang 10.000. Ya itu nasi biryani ayam. Pak. Ini kambing. Ini makanannya, ini kambing, ini makanannya. Maksudnya nasi biryani kambing. Ini kambing, Pak. Nasi biryani kambing. Kambing. Itu si Mariam tuh Mariam. Maria Belina. Wah, KHI, Pak. Emang tujuannya kan lama ya? Oh iya. Oh, lewat sini bisa kok, lewat Indosat. Nah, yuk. Ah, ya udah, sini aja. Jangan Mil. Apa? Tadi palakin sama orang Indonesia. Iya. Putar balik aja Mil. Hah? Hah? Lewat Senen aja ya. Ya taptur aja. Kita aja udah dari gitu. Anjir. Nyanyi nggak lu? Bisa banget. Ini udah sejauh hampir 200 km. Mesin mobilnya Pak Kamil masih bagus ya. Kita nggak tahu rahasianya apa. Ternyata dia menggunakan Ini buatan unggul. Ini loh. Ada nggak nyampe Rul. Saya juga lagi dalam alam bawah sadarnya. Jadi sedang melalang buana. Apalagi ini nih. Ke mobil. Ini sih anggun-anggun aja nih. Oh. Apa pasti mau minta bintang 5 ya? Iya, Ngomong dong Pak dari tadi, tunggu-tunggu nih. Ntar kita kasih bintang 6 Pak kalau ada Pak. Bintang 7. Soalnya ini ada ininya sound effect-nya Pak. Mobilnya Bapak keren. Pokoknya anti ngantuk ya ini. Iya, udah mau nyampe kita nih. Keren nih ininya. Apa nih? Transportasinya ini. Jadi buat teman-teman yang pengen diantar dengan hiburan seperti ini silakan. Ya, ini namanya Bapak Kamil. Oke, sampai ketemu lagi. Udah sampai di kantor lagi. Udah cukup tidurnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.